E tau hoka atu ke he whiaungi o kuhoko. Ko e Miss Keiutu, ua whetawhitu. Margot ofa ki Latai Vrana. Ko kore ke u whamalumalu atu he. Kai whai ha whamatala ki hoku kake I ki whakariari o pōni. Ko au, Margot ofa ki Latai Vrana. Ko te ungana e tā. Pea teu ake nau o e whanga ko whewhe holoto. Pea whakamau mei he vai ko Latai. Ko tare niti ko tau olunga whakapasifiki. Ke whakahai e whakapaapa ki hok Tonga. Te ungalu tukua ki e tau olunga mei he whanua u Tongatapu ki California, Amerika. Lue, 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 lue. I he konga steisi e taimini ko e Miss Keiutu ia. Tare niti ko e Miss Keiutu, tare niti ki ka whitu ka Margot ofa ki Latai Vrana. Aia ko e ne tare niti ko e tau olunga whakapasifiki. Aia tō mai ia pea mei he ngahi tau olunga ngahi whanua kehe ko ia I he Pasifiki, Tahiti, he ki Hawaii, Haamoa, Lalo Tonga, Niue, pea mei ngahi whanua kehe ko ia e Pasifiki. O ku kātoi ko tō ai I he tare niti ko e ni. O e Miss Keiutu, Margot ofa ki Latai Vrana. Toi whai mai lava ke manino. E taimini uki hua mai e ngā hikonga pēa mei Tahiti I he taulunga Pasifiki koe ni. E mei hange e koe ha medley ai au ku toa mai e ngā hikonga pēa mei ngā hi whaunga taulunga ngā hi whanua kehe koe o e Pasifiki. Kai whakaosi pēia ki Amerika. Tare niti koe ni o Miss Keiutu, Margot ofa ki Latai Vrana. Ai a koe tare niti pika pitu. Beautiful performance. Started off with a Polynesian dance and ended up reminding you that she's from Cali. That's right, Pittsburgh, California. She's employed as a nanny, and I'm thankful she could be here tonight to represent. Let me see. Miss Keiutu, ua whetawhitu.